Memperkenalkan diri dalam bahasa Bali disebut nyihnayang raga. Ucapkan salam pembuka. Om Swastiastu. Nama saya I Luh dalam bahasa Bali. Wastan titiang I Luh. Saya lahir di Badung pada tanggal 2 November 1991 dalam bahasa Bali. Tiang embas ring Badung pinanggal 2 November 1991. Umur saya 27 tahun dalam bahasa Bali. Yusan tiangé 27 tiban. Saya tinggal di Badung dalam bahasa Bali. Tiang meneng ring Badung. Ucapkan salam penutup. Om Santi, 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 Om.